zoro tay menga a noxondi. Ken biren ŋa, ken ŋa na gilo ŋa ni xadi, a ɲeme ke ta minti baane toxo ta. Pour que maxa ro problème nundi xadi, sere na dula toni baka rumeur ŋa. I ti a ti. Problème gabe gabe a gillo maxa, man na xoro ni i ta ti ke yani koy. I ta ti yani, an na ɲi haqiqa ŋa ni ke baro ken na latumi. N ke na digame ko mulli ko fadi la toro na ta kiɲandi, Baraji. Baraji na ko Ustaz Hassan, Ustaz Hassan na ko ke da ŋa ni, ke na ko ke da. An de kiɲe soro tammi, an na ti soro tammundi ke da ŋa na digame ke kinna gande. An ga ɲi na ŋa na kebe ko, a do a ga ke tammundi ke wara o kamuno ŋe. Tongo. Ken na mani koyino, ke ma koyino nanti, hinga ɲaana moxo be réalité, a do soron ŋa kebe kiɲandini nta baana. Nta baana. Hinga xoto moxo siri, rumeur serni i taxe moxo ke ɲi de. An ga ŋalla i ti ken na xoto maraha ɲimme. Kasi soro wa na ti yara maraha katumi. Ken borondinden na loxati nanta, i ta ti borondinden. Parce que ho hora de bo ken noxon. Bala wonu ŋa na kundo na ise ho gani i ta ti an ga ma da xarawo kitay. Alla ken bagadi kata Qur'an na kisi. Ke ga na girno ŋa ni. Sababu nu ga i gono no ŋa ni, serni haqilen toxo problème ŋa na yan kamma, a ɲeme ke ta kama ga jodi. O hala ni maniya, an ga na problème kita. Soro be expérience nja golle ke, a ɲa tuwana yo, a ɲa docteur ɲe kita ba, a kama nu tirindi, ou bien me gade musoro kita, an kan na kallen jara kamo. Masa ante wa ni kasa, masa yi wa nanga. Soro tinna me ga tere, me an kan kallen jara kunu. Ma ken ga he, problème yugo saro maxa. O na soro tirindi expérience nga kubel, Allah subhanahu wa ta'ala ga ra ko moxo. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم. Ken ga no ŋa ni, an na soro tirindi hillandi, an na sage gadi, jare wate ɲa gadi, an na du jara. Alla du jarana ti sariya gabe, jarande ma kabe. Alla na jarande kaba ti ho haramun toɲi. Xa docteur jarande ŋa Alla jarande. Hatta minni jarande xaro Alla jarande. O wajun da ro haqilen toxo yimme di. O wajun da ro gabe hatta minni jarande ŋa ti ho haramun de. Haramun de kire tabara de. Nda du jara ti hatta minni ɲitte ŋa. Yo. Au contraire, ay gwa di meto ɲitte ke la tini ngiri hatta minni ɲitte ɲi be na hay. Xaranŋa nda ke jabatini. Hara suga ita o gabe. Ken bire ŋa kita wure nanti sere be ga du jara ti tubabu jarande ŋa. Ken kama ɲa jarande daga de, ke ba du jara hatta minne ŋa. Lo, hatta minne ŋa na hilla kapen ka haya daga harami. Mais har tubabu jarande ke, mais Alla hilla kapen ka panga mo, para ke na siga itte ke ba ne ni jar, Alla ta kenta. An do hilla kapen tin don. Ken bire Alla ni jarande na ken Alla wara ɲi me Alla ma watte su ya kan magara itte ɲa kan. Itte ɲa tubabu ɲitte ay ba, ɲa hatta minne ɲitte ay ba, an na du jara. Donc, an ga na ta xara on kita nan ta kama jarande ke, a ro no ho a ra no ho ga heti, an na dangi ken kama ŋa, an ga ho tara kita sere be ga jara. Ken ta kuma jeni mana sere ga na ti an jarana, an jarande ke a ga ra Alla hinu a kan haqilen ŋa tabe wutu, Alla kute ngidi. An ɲi me xamna ta Alla ke ma sere ɲa marti Alla kute abada. Ken bire ŋa an na ken payi, an na toxo no ŋa ni. I jikuru i gona Alla farando ɲa marte xadi, o no haqilen toxo kundi, wa kisini moxo si, ken ŋa nanti, wuro ŋa na xaso, pour que ken o no do le munu ɲa tanga. An ga to da azkar nu ko koni, Ayatul Kursi nu koni. Wuro ŋa na xaso, ke ga ganni ko maxa moxo sirte, wuturo ŋa na kiɲe lemunu nan taxi batten. Est-ce que a kulla gari mugu tawna batten ye? Wuturo ŋa na kiɲe lemunu nan taxi batten. Ken Alla farandi kame. Ke wo baɲe ŋa. Donc, an ka se ko ga lemunu, wuturo ŋa na kiɲe. Digame ken ta ka tiyero ko bane, a daga na do gabe ya. Wuron ke ŋa na yero abada a ti lemunu nan taxi batten. Parce que seytaanu gira xa kiɲe ken. An ga sere gabe ŋa la turu ŋa di. Sere ma korte wa de. A taxi, a ga ta taxu no bane. Haga tinu yugo ni ke ɲa problème ke ɲa. Lemine na ɲiya, wuro ŋa na yero no, an ga taxunu, an batten di. O ti lemine, digame ta har gise ɲi me ga kamma, an ke ga ba, ho ŋa ni ŋa ma ŋa ma ɲi ba. Abara an do ho katini me ya, an to a ta da soro ɲa na ko to, se suma ko to, terende ɲa na kiɲa. Ken bire ŋa, Alla faren ti, wuturu, wuro ŋa na ro, a ti xara ga lemunu, la ga ni taxundi batten di, parce que seytaanu ncankini, ken paxatini. Et puis, a ga nda i sakka ga da, a ga na ga holla kun texe, a ti sere maxa so nan holla ke ŋun ken toxo. Seytaane nta holla ke ŋuni sere abada. Ken bire ŋa, a ti lampanu ga da tina, i mbuɲa karo ku lampanu ɲano maxa, an ga na sakka ga di, an na lampan kari, télé a ga no ŋa, ho ga di xure ɲi, a kari, an na toxo kundu ɲi. Kama xure toxo a ga yimme ndi, an ga kan kene, ken tire yeti. Ken bire ŋa, a ti a ga na gine a ga maxa, an na gine ke ra ken texe. Hara ŋa ma kaba kita, a ti hara ŋa solle a bartine, an na dabari, xa na maxa toxo kundu. An ga na kundu barsu seytaane su ta ken dani. An barama ŋuɲinte ɲeni, an jigine ŋuɲinte ɲeni, an xollo ŋuɲinte ɲeni, an na hamana seytaane la ro ti ke su yi, a peran ken basi kara sere an na kiɲa ŋa, sere ma seytaane ke, seytaane ke no ne ɲogo gara ko mo bita hara. Wala ke su hadisi san to ɲa hay ke, ya Bukhari ndi, ya Muslim ndi. Mais an na ɲi har bare mun ti korosiniya. Wala ɲa gara ga no da garo sawaba ke mun di. Diga ko beru wa kite, na haga na kite di ken gira Allah subhanahu wa ta'ala. Ewa, gara i ga na ti na haga ma kite di ken na karambala ko ko wala ɲa Allah ga lo su wa ga na to awo. noxon barkanteya. Sere su ga giri noxo be mbe nan telimo yere, i ri ti Alla yi. Wa munduro Alla maxa hammi gi be, arna hammi ke jara. I be ga fitina jara bi, su noxon di lemme jara bi, yaxe jara bi. Duna jara bu kute, goli ɲa mbala ku jara bi. Ken biren ŋa, o jaxen noxoyen jarabiye, walla ɲaga Alla ga na jarabiye ke bakka i be su kamma. Alla ga ndungi no su dangani. Alla ga no su kappa arjanna di, o ga ke ma kota masala ŋa dome. Aywa, o ga ra me ɲi yere moxo be. Ken biren ŋa wa sagene ga, wa ga sunwarni, o na ga tiga. Ken biren ŋa, koy diga me jongira ŋa, o na Alla tiga na Alla mama. Ken biren ŋa o na sagene, na ga suwa tiga ke moxo be, sere su gari katoyi, na o ta de bugu ŋa, o na ra ga bla ɲa ko, na o ra sere kundu ŋa o. A su ko mante nan wari sikka ti association be ga ra ke dabari kundu soro a yere i be mbe ga ko nan kato kuyi. Yo ga ken da i be mbe ken na ga do ɲa koyi. A na ko ga do ye koyi na wure nan ta ko ku bane munda ken na ko nan ti a ga na Alla munda ɲa association coro ɲe ba ɲa debe coro ɲe ba ɲa coro be wari taro na liya. Alla ga do ɲa nda ga yiti. Walla ɲa ga Alla ga do su ga no ko jannatul firdaus di. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah. ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيكم وجزاكم الله عنا خير الجزاء. Awo xaramoxo Cheikh Docteur Madi Kebe, o wa no arni ke kamero tanji kendo ho minitin kamma. A ga da digame be kano gondi haqiqa, a de ho maxa yimmiya. A da digan bane ko ano gono haqiran to ke na moxo sigi, nkan do ngora yugo de ma ko ni da ti hinkin ken ko su hunce. A sapi xore afwan, kinten capi xore ngana yere ko cindigani, temunde ɲana kan. Ken ɲa ho xalle ke lenki, xoron daga xara. O ga ma xara su, i be ga na ko, n ke maxa ke a sireni. Ke munde ɲa ho xalle, ke an do wujina ɲa mo ma. O wa haqqe to munde ɲa na, programme noxondi, o ɲi ga da a koy nanti, mo ga ra tarjama français ŋa, xa me a ga haqqati ke ga do raga moxo be. O ma xanu ku diga limu, o ma xanu ku diga mbarkanto, i na kuti kille noxo nanti, o na tarjama ɲa katta français xanne ŋa, o wa ken haqqe to kunde ɲaana, o wa inshallah, o wa mundini association ke su maxa, i na dulaxote dabari, ma ta tanay, aywa, ta daga ɲa, i ga raga fayida kitana noxo ŋa, moxo siri, inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala ga na ke ɲaana, o di su kamante daga. Tayibu, programme bunten taxa dura Allah to maxa, o wa o xaramoxo xilli ke dingira ke ɲa ga ni Muhammad Simaso, a na bismillah da likane yernane, xasida yugo wa na ŋari, o do ga digame ke kinni Cheikh Muhammad Soy, a ga xasida ke konno da ŋani. Haqiqa, o xaramoxo da ko digame ndi, hinu yugo wa na ŋano kuna walla ma ga na tangi. Soro yugo wa na ŋani, o ni tiga i gollu kamma, nta hari bane baki gollu kunu. I muso ŋa, parce que i ga dabarni xalasi be kamma. Kitabu dingira yi, o xaramoxo Abul Albani, Cheikh Gawsi Touré. Wallahi, haqiqa, o xo na tiga na mama. Sha'irun, sere na ga simmene, conférence suma dabari, ken conférence ya a ga ma baytun kanun katu, baytun kanun saha, hatta i men ta mulala lisu kura maxa tu nanti kana na saha nanti mutasha'ir, ngen ta kinga la madama ga mutasha'ir ka saha ne kama. Walla xornan duwa dangani. Conférence su ga da, imma conférence ye ke a na baytun kanu katu ken kama, imma ku benu ga da organiser, imma mare yaxaru benu ga sikki, ken dinta i de me mentana. Lenki xalle a da baytun kanu katu, ken bire n ke na wara, o xaramoxo Cheikh Muhammad So, a ga na li xallinŋe ke, a na katu tiya, a ke Muhammad So ke, o na kumi, o na tiga, o na mama. Lemine ani wa Allah subhanahu wa ta'ala ɲaagano da, Allah ga na barke ro da wundi, Allah ga na tuwaxun fo barkanten kinoyi. Sere be ga na ɲa ŋa nta tu, haro xaramoxonu benu ga fati, Allah ga n pinno diya. Ke, o da n ke xaramoxo a da su bagandi bane, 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 na baytun katiya ni tuyindi soni karay. Allah subhanahu wa ta'ala ga no da tigana. Tafadal ya Cheikh. Ken dangen palle, Cheikh Mohamed So ga na duguta, o wa digamen kinni o xaramoxo Cheikh Malle Koyta, dogo, nasiha be ga maxa katta jamaŋa, miniti dantanto noxondi, bi idnillahi taala. Cheikhna, fadal. إلى الدخول. Oui, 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 oui. Fatiha. Waxati ke nta do, do. Parce que mu yiki ɲa ko har ke ma sisi. بحور الشعر وافرها جميل. بحور الشعر وافرها جميل. مفاعلة، مفاعلة، فعول. فباقات الثناء إلى وفول. كأصحاب لصفة في سمول. أعينوني لنمدح أهل صفة، نحرضهم على بذل الجهود. نؤيدهم نشجعهم جميعا على تنبيه سون من رقود. فكونوا في اتفاق واعتصام بحبل الله في هذا الوجود. تعالوا صافحوني يا صحابي، فإنا في الوصول إلى الصعود. أحبائي جماعة أهل صفة، عليكم بالتقدم في الصعود، فإنا في سرور وافتخار بكم بابا كمار بلا جهود. كمار محمد عيسى سماكه وعبد الله يافا في الوفود. ويحيى حيدر سغنا جخيته ودمبيلي سغين من الشهود. محمد سو له جهد كبير لتنظيم الأمور بلا حدود. بحر وافر الشعر. بحور الشعر وافرها جميل. مفاعلة، مفاعلة، فعول. Wala Allah subhanahu wa ta'ala ti, wala mama, wala cakora kufa, o duwa farenga sallallahu alayhi wa sallam. Adi say banu ngani dun konu, a do soro suga sukiro Allah faren killen batte, o duwa sko humantenda ila yawmiddin. Wati xadangani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. O ni jontan pasari karama waxatin to maxa. O no xaramoxon kuɲa yere docteur Madi Kebe. Allah subhanahu wa ta'ala ganna baraji. A do xaramoxo sugari. A do jama ke kutten su. O duwa xasu dangani. Allah ganna su baraji de Cheikh. Allah ganna hamiran ka hin yara. وكن لطيفا بنا في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنحصر. O no xaramoxon na wari. Cheikh Madi Baha Baraji a gira kono, a ya gani al ustaz Gausu Touré. Wallahi, sere duro ko tande, la kono. A ke na xarancu yen caha. Ko ga tini jin koy, an ga leminen xayini jigine ŋa, jin koy jigine ŋa na mini. A na maxa kunduye. Allah ganna baraji de Cheikh. Allah ganna tugo dangani. A ti a ga ra kusa hakka ta kafo be shababu ahlu sufa. Kaya kin na saliki. Shababu ahlu sufa fonnan kawnya fayire. A ra kusa kunya kama i ga duro tebe kama. Conférence su ga na giri jama debe ke no ko mi ga ma baga sera. Mi ga ma koni dangani. I ga ra koni dangani i ga baga sera. I mino ngilli. I na ri gollen dabari. Tugadon ta kama fofon ta kama. Gollun gabu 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 ngi ma dinan kama ka waxati do ma kenga. Donc a ra ku bagandi katta kunyini lomena mucinu ngini fonnan kawnyini na courage kiniya nanti ga kille kebe kama. I nan kontina kamma de Cheikh. فباقات الثناء إلى وفود كأصحاب لصفة في سمود. A ti فباقات الثناء. A ti tigandu farampaw. Kufandu farampaw إلى وفود. I wa katta jama kan jama. كأصحاب لصفة في سمود. Ko sababu ahlu sufa. Soro ŋa tigandu farampaw ŋa kattiya. Mamandi farampaw ŋa kattiya. Ti sabati. أعينوني لنمدح أهل صفة نحرضهم على بذل الجهود. A ti o suna ni dema. Sere su ga taxunu ke sare yere, xaramoxo na ŋa ba, xaramoxo feta ŋa ba, a ta suna li kafi ke, Gawsu Ture ya. O na ku fonnan xawo de, o ni tiga de Cheikh, o ni imama, o ni dema, نحرضهم على بذل الجهود. O na courage laga ni ɲoxi, na kini i ga duroxo tebe kamma, wallahi duroxo tebe. An ga na ke jamane hayli ki lemena ponnan xaye. An ke na yonki lumuncu toxono xaramoxo la katay. Saha ŋa maxa, nabure ŋa maxa, an ke hiti ŋa jibi gono woy. I premine ŋi maxa. An ke ŋuɲene ti fo tana ni, an ke le ken cu toxono, duna lume ke su, an ke le ke su gori, an ti conférence nu ga dingira ke, an ke nano ŋene. Xaranmoxo nu ga dingira ke, an ke nano ŋene, a ti kona. O ni deman ke kamma, o ni tiga ke kamma de Cheikh. نؤيدهم نشجعهم جميعا على تنبيه صوني من رقود. A ti نؤيدهم, o ni dema, ونشجعهم, o na yille xadi, o ni ɲoxi. O ni ɲoxi, o su ka humanto lew على تنبيه صوني من رقود. Ti Soninkara wullinden ŋa. Bakka gelli xenxon ŋa. A na o ɲi xenxena, saka do fonnen xaw. A ti xa ku fonnen xa wuri, ku do na mani dabari. Soninkara, o ga xenxo be noxon ŋa, o ga halle, o ga xenxo be noxon ŋa, falle xenxon ŋa. I hagari pour na o wulli bakka ke nanti duna dangi nan caxu nan xenxe keta. Soro ndalli giri. Xono xonte gilli keta. An ga na kafuno kusu fay, o na misale, Soninke dimon. I na mani hanke jamane ke, o na dingira kita. O fay ke sali be no na sasa kundu. Ko xalle ni, Soninko xalle fi de Cheikh. O dalla ken ko ma korongili. An ga na xannu kusu fay, soroku, i bana misidum piya ma xayare. Sallum piya ma xayare. O ga na sale mutu, o ga na xalisu xoro ɲatuga. Soninke dimon, i fay ken golle kamma. O xaran panke, o no na xane ŋetu, o na dingira nun kita, o xaran moxo nun ŋa na ri, docteur Madi Kebe, i ga na giri Saudi, a di me tana. I na yanqano, i nta yanqano nuxu tana su ya. O maxa digaame la tondi, شباب أهل الصفة, i xa ke tere killa kama nan kahu, Soninke dimondu ya, o su nan kahu me. Mo wa dingira kita jamane gere Cheikh. فكونوا في اتفاق واعتصام بحبل الله في هذا الوجود. A ti فكونوا في اتفاق. A ti kuna fonnan xayo. Xa kunbenu ga ti xawa ɲaxenu do Alla faaren ti hawa ahlu sufa dun kunu. Xa ga ti xa ni tere taba tunya batta. A ti فكونوا في اتفاق. Xa na ɲa baane. Xa na ɲa xa baane de Cheikh. واعتصام. Xa su na mali xa na ɲa baane. Xa na mali mani xaya. بحبل الله ti Alla kacce. Alla kacce ni mani ya, ken ni لا إله إلا الله ni, o na ɲa baane ya de Cheikh. Gelli kite noxon ŋa, o na maxa sanki sanki. An ga ra wari Soninkara yimme, o ga kori fo dabari, sanki sanki ye gani. Ken palle, kan xanne tanana France noxo ya gaboye ŋa, i ga gabonta Soninke ŋa France ya. Antay. O ro way tino ya gabonta su ya. Xa o ga ma kahina ɲa baane, o ko tumani dabari, hari baane, o ko ndo maxa ya. Xoro ɲa baane de Cheikh. O ga na ɲa baane ya. O ka fo ŋa. A wa telle kaane ya de Cheikh. تعالوا صافحوني يا صحابي، فإنا في الوصول إلى الصعود. أحبائي جماعة أهل صفة، عليكم بالتقدم في الصعود. A ti تعالوا صافحوني. A ti xa su li. Xa na xa kitten kini ŋa, Abu Albani. Aw su ture Alla ga nan tangora Cheikh. A ti xa su li xa na xa kitten kini ŋa, en ka pallemo. O na, فإنا في الوصول إلى الصعود. Xa su li xa na xa kitten kini ŋa, o su nan duro xoto nan daga kiɲe ŋa gelli, wala ligin taxu ŋa. O su ɲa baane de Cheikh. A ti أحبائي جماعة أهل الصفة. En xananu. Ahlu sufa jama, i ga noxodun xollaxu be kinna xaya, عليكم بالتقدم. Xa daga kanen de. في الصعود. Xa na falle toxo fallanko maxa. Sere su nta fo dabarini ke tuna lenki ga nta fo ko nan dangani. Xa o ga na ti Cheikh nga tay. Tita ti ndigamu, an ga na kuɲa terenka, billahi an ta gilla battenu. A ti kuna, o nan daga kane, o golle be kamma, o nan continue kamma, o nan moxo soro ndigamun terenka. I fay sa kamma ga foyi koni da fofo dabarini. I darni conférence ya, Allan xibare hedi, fofo feti, i nan ken sabote, an ken rana ke mu, an na décourager. Soninke dimon, hi, ko an ga ta place kita France ya, tampinto. Soninke dimon, xa gana ke mu, xana so xana, korona ke wara, kora diga, koro ma diga metre. Awa shababu ahlu sufa soro. Cheikh Gawsu Touré, a ti xa na daga kane, xa na falle toxo fallanko maxa. O na diga min sigindi yere, ko ti keni. Masha Allah. A ra toxo ma ko tan, inshallah, ken palle, soro be na ga ma xa toxo nu ba fetu ko nan ti xa gante, aswani. Masha Allah. A ra toxo nu yogo na suman tan ni toxo nu ko ni ko, xa na katta shababu ahlu sufa. Kafo mu manjuwani. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك ونتوب إليك. حياكم الله. جزاك الله خير. بارك الله فيكم وأحسن الله إليكم. Cheikh Mohamed Sow, a do ahlu sufa jaman su la sukuni. Haqiqa, kuni honna kawai, i du lo tonton gani, moxo siri, moxo siri, conférence ngana kige, usu, a ga koni tanni, ille ngana i karni, kunga ni, kuku 13 heures ma 14 heures ni no kuga ni, wona ni sa no moxo ci ni. Conférence ŋa na ɲeme tawono, o yo kun mutu, o na ro mobili no na daga, yo kun kappe me kammo, i do ke du doxoto be ga me, a ma ɲa Allah subhanahu wa ta'ala ɲina ma. Ti ga na ti Allah nan tuga, an da ho bure ɲa dabara ga diga ŋa su, an da bure ɲa dabara, Allah ga no da ga tuga, inshallah. Tayib, o wa digamen kinni o xaramoxo Cheikh Malle Koita, hafidahullahu ta'ala. Minute nu hilli me noxo ma siko, ewa, noxoni xulla xo be ga maxa katta jama ke su ka humanten ŋa. Tayib. Inshallah, ken bire o yimme gidawa karanga ken ŋa ni Cheikh Demba Baraji, ken bire ŋa noxoni xulla xo be gi maxa katta jama ŋa, Cheikh Docteur Ndanke, conférence barkante dangiyen palle, falyatafaddalu. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إن شاء الله، بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيا إخوة المؤمنون، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wala Allah ti da Allah ti be Allah ti da ndangi en palo duwa nabi me kuma Muhammad al-Bashir sallallahu alaihi wasallam. Allah ga ni ma buja kama di du ko ni ka palle mo. Ado sere su su tari baten kille sere ke kama ka ko ta mo ka tele sigi Allah wure. Allah ti gande do ame maxa sallen palle, a xiri liman ka xo ŋa xa xo da xa boni ti salama xo boni lenga. Aya gani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuni dandangi yen palle, diga pana be o ga kono kenni o xaramoxo Mari Kebe. Wala tan dangani, barakallahu fina wa fikum. Barakallahu fina wa fikum. Barakallahu fina wa fikum. Allah ga na berke ro o danŋa. Berke ŋa na ro fo be. Berke ken du Allah ma ga na tunci aljanna. Berke ŋi ro fo fo i duna. Berke ŋi ro fo fo i duna. Berke ken te fatene i ma ga na tunci aljanna. Har lemme ŋa na sare. Duwa ŋa no ŋa na ri sigi, i tini har na berke ri. Ke jambana kono. Ma ke ɲa fe. Berke ŋi ro fo fo i duna. Berke ke te fata na ma ga na tunci aljanna, la ga na berke ro danŋa. Iyo, xoy conférence ke ga joppene. O xaramoxo yere biri mu fa diga, a ga digame be ko. A ga digame be ko. A to fa be ke fati. No ko xone ke to ga sino kargiya. No xone ke to ga sino kargiya. Yelle ni digande pinni an tanga kono sa digande pinni an tanga tono. Hadamaren jikken na maxa kuti bakka Allah yi. Hadamaren jikken na maxa kuti bakka Allah yi de. Safe meri silami mumini. An jikken na maxa kuti bakka Allah yi de. Ko fa bana patini. Haram baba birante ke. An baba birante ke nan kine tankere ke sini. Akadema ni soro nanga. Hari bani malla kana ke be siranna. Sefe meri sere be faba ga fati nan toxo sino kare. Lenki ke ɲa fagi taxo na xanga. A ga birene Mamlakatul Arabiyyati Saudiya. Docteur nga jiba. Koni ke dabari Allah. Nabilahi Musa do Xidiri ya ni dome. To an ɲogoni maxa Xidiri ni annabi ɲime ɲa. Yogoni ta annabi ɲime fati. Sere sire ɲan tan Allah ga tuwaxun kine. Tuwaxu ke be Allah ga kine yi, ken ni Allah yimme do Xidiri yimme bane na kan tuwaxu ɲa. Nabilahi Musa do Xidiri ga dome yi, xisa ke sunta su kono de. Iri debe yo wayi. Debe dun konti da ngani, xama xaro debe no ko Allah kibare ɲa na xama xa. Wonta xamulla. Xama xaro debe no ko nga, sefe mero na idange kina xayi, sefe mero na ji kina xayi. Xa bogo debe. Axa debe ke, kampallu nga kayo go wono ngani, tege go wono ngani, tege nga yuridu an yanqadda. Tege ɲure, a ɲure, a ɲure, a fay xenne. A ganda tanu tanu, a kerene, a gana kere, dore ke suɲana juranya. Kamme ɲante xenne, a ga non ti ɲorondi. A gana non ɲorondi, lemunu wono ngani, na bure wono ngani, taxano kuntunu. Fa aqamahu Xidiri, Xidiri tege nga sigini. A ga tege cigindi waxati ke be, Nabi Musa ta dangani, sasa wo, an ga tege cigindi, ke to ma xari debe no. Sefe me ino igandi no minindi. An ga golli ni dangani tinan tuga. Inan tuga, ina tuga lu kinanga, wona ken ko be igande. Ngalo no ko be batenga, ntiro xisa ke su batenga de. Ntiro xisa ke su batenga de. Ni do ya, Xidiri ga i gollu ku fesere ni Musa dangani. A ga ri tege ke sigindi. A ti tege ke, a wure, kanŋe ɲani no ngani, kanŋe. Xa ku na ti jigine, o ku na ti lalle. Lalle ɲaani no ŋa na fakkan kaŋe. A ra xembe xinte. Yugo xase ɲandiro no ŋa ni na tege ke siginda kamma. A ga dire mun toxo, a ga fatini, a tu nanti nde muku butunu ɲa toxo. A kaŋe ke tege ke ra kamma, lemmu ŋa na xoro, tagumance ɲaani, lemmu ku da ŋa ni, i na daga tege ke kara, i na kaŋe ke bagandi. Yo Musa tan sigindi mani. A ti, وكان أبوهما. Ni do yere ya batte ŋa. وكان أبوهما صالحا, hal sima mani. O sime ni manne, hay me do Allah. هذا سؤال من عندي إليكم. وكان أبوهما صالحا. وكان أبوهما غني ولا لا؟ La, a ni duna tagana ba, a ni États-Unis ya tagana ba, Allah ga ti وكان أبوهما صالحا. A ni États tagana ba. Ha? Avion ni ɲaɲa maxa ba. Ha? Kat-kat ni ɲaɲa maxa ba. Non, ke su feni, وكان أبوهما مؤمنا يا أخي. Wallahi, mumini ɲa ni mumini ncana. Mayi Watara ndi tari ka kota yugo vidéo. So ini kan ni. Bambara ɲa ni Mayi Watara yi. A ti, ba, a be ba de walo. Wallahi billah, a ti sugo ti jexe sarna. Barakallahu fi. On qifu huna ya. A tanga jexe yaxare, jexe mulla. An tele jexe yaxare ɲa ko. Kan na sugu yaxare ko na ro kacce. An na ti mbe saxa fe. A ta walo. A ta walo. Wallahi, nti bambara yugo ŋa na daga kota su, nta linki tella kite ŋa, wallahi. وكان أبوهما, xoron duru xoto na liman ka xuma na wutu siya. Allah safandi nan da ŋa mbirante ŋa, an kara fa Allah safandi ɲa. Cheikh, Allah ga na berke ro da xay. Allah ga na berke ro da xay. Allah ga na ro da xadema. Kana yam bi maxa, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفيكم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Axu, o da jamanda mancu kuɲi, na joppa association dun kono, kube ngada kawo ke organiser. Alla waro o Cheikh na Cheikh Malle Koita ke ga giri sene sasa, jazahullahu khaira. An daga wara o xone nga kebe gara conférence da bari ke ga ni Madi Kebe. O na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, Allah ga na baraji khairiya. Allah ga na me wara wundi. Allah ga no da jidi to awa. A ga to aw kebe murundi kille nga Allah ga na a jidi na timme mo sire ɲota. Fare sallallahu alaihi wasallam sehe to aw pasangun ta unda magatini melikanu nga la tada'u ajnihatiha ridan li talibil ilm. A ti soro be nu ga ni tuwaaxu muranu ŋa, tellement melikanu ɲugo dungante ŋa ti, i ku ɲi me dungante ŋa ta ga kebe murunu me ga di kampon tere ŋa ɲandi, a soro a dunge a danga. Ho siri siri ɲani tuwaaxu, tuwaaxu ni khayru ma sa'a ilayhi nafs. Ho siri siri ni adamare mun ga wuru kati kille suwa. Ho ho nta sai tuwaaxu ŋa. Tuwaaxu ke suwa ho siri ni kan ŋa fare sallallahu alaihi wasallam, khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. A ga so siri ni ke wera Qur'ana xara, a ga illa gara tunji, a ga ke tere ke kille ɲa kamma la ga muta suturi. Tuwaaxu ni ho sire ɲa yi na daga faren pati se sallallahu alaihi wasallam, a ga ti sere be, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu tariqan ila al-janna. An ga na ro kille da, an ga tuwaaxu ɲa murunu kille ke di, Alla na kille no ndanda kacca arjanna. Ken bire digamu da ta to doro, nan cage me la xabatundi. A ga ke da digame go kise hendi, Jibril ga kati faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. A ti, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit. Wahbab man shi'ta fa innaka mufariquh. Wa'mal ma shi'ta fa innaka mulaqih. Ku kalimanu sikki. A ga ke kore kate sehendo. Jibril kati fare. Ke ŋura ni harmari me maxa du tampinde ha. A na kuhuni sikki a noxondi. Hinu sikki. A ti bire mahaxatu suga linganda. Alla ga ni kalla bane. An ga na hay ke ɲi fare sallallahu alaihi wasallam, kafirun ga ɲi wurnu kate, ya mundina kari, ya mundina ho sunya, a tare ngani, ma ja'alna li ahadin min qablika al-khulda, afa in mitta fa humul khalidun, kullu nafsin dha'iqatul maut. Hadamarenme an ga biro birandini kara. Donc, an na moxon cirondi kalle ke kani. Faren ti soro gotonten ni ya. Ken ni sere be an ga da, an ɲonki ke an ga da xaya. Nan golli ho be ga kallen palle danga. Donc, ken bire a ti, an na seren xa xanu, sere ke be ga liŋanda. A ga wuccen ga dalla wo dalla, hadamarenme su an na liŋa da, diga xarni hateme baane. Golle be an ga dabarini ke duna di, ho be ga liŋanda a ɲa. An da golle ke ni me gemballe ma walla ga tugana te. Donc, o ga na ku finu siki korosi doro, o hinu ku su na ku a noxon di. Hadamarenme an ga ri duna da an birene ya. Donc, an ga ri duna di, an xanini ya, an na ho a xanna. An ga ri duna di, an gollini ya. Donc, ku finu siki. Donc, an na du roxota, an na golli kalle n kaane, pour que an na laxa hiya kallen palle. An ga na seren xanu, xanu, maxa xanu dinanta Alla di. Maxa xanu dinanta Alla. Donc, an ga na golle dabari moxo su di, du roxota an na golle bosire ɲa korosi. Golle bosire. Maxa golle kundunŋa doro ni islami ɲa yi, o be ga liŋi dinŋa dabari la. Alla ti, "واتبع سبيل من أناب إلي." O mi Sheikh kore katta kun dingira mi gono. O ga na fare tunnan ŋutu sallallahu alaihi wasallama. O ga be di ke peti ku fitna nu bare. Fitna ni ho gore gore ɲa. Mais fitna gore be ga hadamarenmun kamma lenki lenki. Ken no ga da Alla dina ke toxo hon karanga. Ke Qur'ana kundunda ɲaxo ho imme ti. Réseaux sociaux ke ay ke manni ke jama bure ga giri duna sasa. O ga jotini Soninko lenmun da yi. Pourquoi? Parce que ho gabe i sondomun ŋa tunto ɲen déjà. Ho gabe o di, sikka ɲeni sondomun ŋa déjà. Donc, munafaxun ga sondome be di. An ga na lerni ti munafaxun digamen ŋa na, o ken sondome, ken sondome an na bono dina de. Ken no xo a jote no yi. Ken ga na ga, comme Cheikh ga ra ko moxo be. Ku soro, i me seyina ɲana ko silime ga na tugi, i tenga. Silime la tugi, jindi ti, tinge ŋa ga gilla ti tani moxo ti hada. A tara tuti hosu. Ebro wa wallahi. اللهم صل على محمد. السلام عليكم. Tay, xolontaxu, o salli ni yere ya, salli ɲana du dore bange, inshallah. Salli xillana ŋa dugu tata, o digamen kinni, o manu, o ma Rokiya Haydara, ado Hawa Kamara. Halle mari ma tun warni na warni kiya na gai. Allah subhanahu wa ta'ala ke gana bine. Na mbugu na diga mushina ko nita. Alhamdulillah, Allah siga. Association ke be go maxa, wala ke ɲa gani bodoku. Association ke be go maxa, ke ɲa gani jami'iyatu. C'est ça. Jami'iyatul Amli wa Tadaminu. Donc, alhamdulillah, ke ɲa toxo ɲa ni ke ŋa, ke na arabin xanne ɲa, ke ɲa gani jikken kafe. Jikke, a da bodoku me demande, ke ɲa association no maxa. Inshallah, sere na sere samana ke ya. Sere su ta sere ya noxon di. O su wa na bana, madame Wasum, bismillah. Wona du roxoto. A ta xunte na mani kama, sadaka mbake na jinkini miskino ŋa, na jinkini tampinto ŋa, madame wona du roxoto ke ɲa, ke ɲa menta. Adamaren men pay, wona mare ɲaxare bo xisa koni. Ke mare ɲaxare ni yaxarin jena na ɲi. Ke mare ɲaxare bada bada. Ke mare ɲaxare, a heti na joxuma jeni ta bani, a yi ta hillo ke peti. Ke di i goli la xemu maɲa jeni ŋa. Mais kota ke be Allah subhanahu wa ta'ala ga da xanu, a da wullen da xunte ɲa ŋari. Ay me hulan da xu. A ga mini, a da wulle ke ŋari. Wulle ke anti no hay kan da xu ɲa maxa. A miri na ti ke da xu be ga di ke me kita. Ke ɲa da ke wulle ga kita. A da jim di to hunga, lakin wulle ke. A da wulle ke minindi. A ga wulle ke minindi, Allah subhanahu wa ta'ala ti mani, a ti yampa jena na yaxare ke maxa, a da jena na yaxare ka yampa junu mucudi, na muso ɲaŋa arjanna yi. Mare mun ke da xa kumbenu, o ku benu ga toni islaminu ŋa, o ku benu ga toni muminenu ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala hay a yampa ke jena na yaxare maxa. Mani sabu ndu ga ga yampa maxa, hinne ɲen da ke ɲa. Ke da mayini ko ni ke da xa kuncuwa, wona Allah ɲaga, Allah ga do suɲa hinna no ya, Allah subhanahu wa ta'ala ke kumonga. Ke mare ɲaxari Allah yampa maxa ti maniya. A ga wulle minindi. A ken xani daba ɲa ken du gomu me. A ga hinna ina minindi. Donc Allah yampa maxa na aljanna kinai. Nke da kumpa yere lenki. O he aljanna mundu dingira ɲa yere. O he aljanna taxu dingira ɲa yere. Ke sa so ta xere so sanu kuna ga. A taxu le 5 mai. A ga taxu le 5 mai. O xaramoxo Musa Kebe, a da harana ku ŋa roya. Nanti bodoku, awa, miskine go haju mo jinga. Wona hele katu, wona jinkini sorokuya. A da ejo bugandi, ni ke numéro layi. Na mare ɲaxare tana numéro layi. Na yi me xalle layi, numéro ku siki. Kuɲa lo ejo ke kamana sanki. Wala ke ɲa le 5 mai. Le 16 mai ko kiɲene. O da xalisi kita geren coke. Ku benu ga ti haji mo jinga, i da jin kita. I ɲaxali, o robine ŋa, i da o robine kita. I ɲaxali, ɲaxali fatama, na duwa. Allah subhanahu wa ta'ala kun duwa wonu jabo da, na jama ke jidi, na jidi. Moko ni kiɲe ke waxati ya. O da hay, i ke mu ɲere sasanu kunda, an tara ŋa xasu sikki, a do tampile do bita bane le kinga ma trompe. Parce que o da muɲi, le 5 mai, a joge Kenya, na, e joge bugani na 5. Donc, le 16 mai, o kiɲene, o da geren coxo na duguta. Tellement que mare ɲaxalu, i ga da mugandi so de gonu mare ɲugu. A su di xalisi ɲa i ta xoni gote i ga de ɲana. Nke i me kiye mu mana ta ko kere duwa. Mare ɲaxalu da ga ni mo nu kita. Sadaqati jariya kama, na to haju mai. Ne kuma ku wala kumu di kita. Kiye mu mai kira ni ke me xiliya, me tana ka pare. O wala ke. Demba Baray. Yo. Ay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. O na Allah subhanahu wa ta'ala tiga. Abanam. O na Allah tiga. Na ɲile na Allah tiga. O na ila gadi na Allah tiga. Alhamdulillah. Tigalle jukka o mantenda Allah dangani. Allah subhanahu wa ta'ala tiga inda ngen palle. O na salli faren kamma. Allah ga na tigande, a do kisiye, Allah ga na duni faren kamma. A do sere wo sere ga to ke faren ŋa ti soro da o ŋa ma alqiyaman kota. Allah do faren tiga inda ngen palle. O na jama ke sunuwari. O ku darni digame su ko, tigande digame ntani, a ga kati jamanga. An ga na soro xiri, i ga na ɲimi, an na ko an na ti xanuwari. Allah fare ɲime ti sere be ga nta soron tigana, Allah nta Allah tigana. I be ga giri noxo su. Aramuri bane ke be go i kende arjanna yi, ella Allah ga na arjanna kinno. Parce que ŋanne su ga no i no arjanna na su kane, tabbe su ga no arjanna na su kane, ella Allah ga na kinno. Allah fare nga ti sere be ga na tanke kawtu, xobe nga na ran tanga. An ta ke xobe no jahannaba ti da men Allah, ella Allah ga na ke kinno. A ga ti be ga na sadaka bagandi, sadaka ke ya dangani sutura yi, an do jahannaba na, o ga na sadaka bagandi, elli ga na sutura yi, o do jahannaba na. Kimina kenju tangen palle, de mu be nugo maxa bera ke yere. Jamangu mu be nugo maxa bera ke yere. O na kuɲi. An ga xallen doro ta, o ga na sere ko dangani. Ana mu an tanga la ko. Me o ga na an ga bera ke bale, kendo ko asa. Bara nga na duna su, duna su ga na ri. An ɲi me ga sare ko ndo an ga ma ko ŋari, a ma timere. Sorondo yinu hili angili. I na ti a, duna sine me, est-ce que a di sorondo kam ko? Ou bien a ma ki sorondo ŋa ɲa. O da koni, o do rusungo ŋa taxun ke o kilen taxun ni. O na la ɲaga, Allah ga na barke ron o di gundi. Allah ga ɲori tangana. Allah ga ɲori tangana. Ke ŋa na girno ŋani. Sere be tana suga yere, ke be na international soro ŋa jama ke yere. Yabo. O yi tigana, o yi mamana. Ka ho wani duna ke be ga no kusu. I su ko manton ka ho i soro ŋa jama ke ko kun ka tigani mama. Sere be tana ga ke juno ko ni kadi, o ran to ko, o ran to ko la mama. Mi mama ndem po gore, ana ka to ko la mo ni. O xaramoxonu be no ga na kayiti ŋariya, o ma kayiti wara, i ga ni bira ke yi, o xaramoxonu koyini. I na hamu, xaramoxon cuna hamu, nan to kuni kuɲa golle. O kuni maniya doro, na mara katu, mais konna lemme joni i kuɲani. Kebe wono xaramoxo ku be nu ga ni bira ke yi, o ni tiga, o ni mama. Kun tiga nde ŋa na bagandi xali, o xaramoxonu be nu ga yere, Ibrimu Faliga, a di jama, kuɲan kaw, na golle ke ga n kawa ɲa kille be kamma, na dabari, gilli golle ke ga koni. O ni tiga, o ni mama. Parce que a ga na mugu gollen ciro, fo an dabari ya quoi. Golle ke kun ga na dabari moxo be, o Alla ɲaagana, Alla ga nori tugana. O Alla ɲaagana, Alla ga nori tugana. Ke ŋa na gino diga, me ke ta gino. Mari ɲaxaru, n ke na kuɲa tigana, xoto xo so. Parce que an ga na ŋari ke wajunde me ga sare, ya ko ko ani. Hoy ko an ga ma ko jamandi, a ko ni ko an ga ma ko su. I gora sima ya Musa Kebe, a na mundi na mai debari na. Musa Kebe ni gol ɲaŋana bane. Mi yaxaru ku, ko suna yaxaru ku a ti, Alla ga na barka yaxaru ku a di. I ga kebe munda duna di Alla ga na kiniya. Hammi be gi ya worondo a yaxaru ku a dangani. Ke association be kundu a ga tawo, i ga tini Jam'iyatul Amal wa Tadamun. Association Espoir et Solidarité. Kin toxo ya ke ma dango. Ke digame me ko ni ke ka ho be a ga na ka ho ke organiser kundu pour a na ham. A digame na mbugu kera xendi le 5 mai. Ama ya ko ye, digame na mbugu kera xendi le 5 mai. Pour que sunu ke na jaka, di na di ko o bo ke baka sami ngare. 2023. Le 5 mai 2023. Na digame ke ko na di a ri ko di a duma jimba ni aida. Di ke hari be suna l'islam, hari be suna ya 5 euros, 5 euros. Ara ni yigo da o jokta ngam. Ken 5 euros a li sare. Na ɲa kundu. Na ɲa kundu na euro na 5 a donge le 15. Sado ke sigi. Le 5 o donga bu. Le 15 sado ke sigi. Mara ɲa no mara ɲa yo jabe mara jabe an na ke bayra. Nkena o jomba kandi. Ndi manya, ndi xara xalisi cigindi ga wasa kundu. Aye wa suratu Tawba ni. Allah subhanahu wa ta'ala ga ti faren dangani. Soro gono arri kata na i ga munde daga ke jalaranga. An ga ti place nda maxa ke ladi ni place nga i na sare i ga wunu. Ke me di ke taketi. Soro ɲani vocal na linga i ga wunu. Na ti me pourquoi soro ko le sini. I ku tira hono. Takbir. Ken da mani koyi, i na Allah munda. A ga sigi na mani mukura mani koyi. Après, hasuru la nga na da ko ne golle ke ba. I ya ga wala organiser, na to kuma on ko ne golle ke. Ken golle a ga ya ke kundu, ken ya ma ya sa so mi. Na ko ne kundu, o genu jamana. O demande 30 bari. Allah ga ya magalle ki ko ni, hakku ma ko ya ki, karamoxo be ndari, ama uti maria. Ama uti ndo na maria, ama uti ngare. Na ndo na hayi wona kawo ke kawo mi wala kamo do huta. Allah na yara ke lingi mi ko da xi. Bon, kawo ke ni ke marmu, ya ko woro ko ya tiga. Na sababu ɲa imme sundayi, na tampindon de manga to ke hay, a tadamun, amana ni mali a demande, al amun, amana ni mali a jikke. Asa se jikke ɲa ni xali ko tan to ni ara so ni gara ni ko pabe. Jabo. Ara to no kapami, ara so ni gara kapami, ken ko jikke. Inshallah. Ona la yaga ella ga no ko mi. Ona mari ɲa ko oni tiga ni mama. Angana hay ban so ban de jamani. Sere be me ga ni yaxaru ko i manke ŋa, sere bani ga a ga yere, jena bu kulwan. Sere be tana ga ni xali nta kuma ta baga gije ke. Ma jago jere ko. Ma jago. Kumoni. Kumoni. Yaxaru ke bakal sere ga a bakal ni. I manka hirandi. Esa ko kare. Ay. Yaxaru ko la gri sen sa kundu bani ke baga ke. Banjula. Yabo. Bani ga baga na bidu. Kuma kare ya. Ilatu. A su jamani hada hada hande. Sibagi na dugo Musa Kebe la soro wasa Kebe. An ga ni sere an ga ni tinni me. Nge sare de ni me sere la ɲa a noxati. Mais Allah biyen. Kebe la horsuna do ya hakura ngani. Ka ho ke aw ni de ni bisura ngani. Aw ni de ni sesu di la ilaha illallah Muhammad Rasulullah o su ambanali. Tuwanan tu ambanali. Igon tu ambanali. Yaxaren tu ambanali. Kam woni o ga tampi donde mana. Ana muru su ke ga hedi, ona la ɲaga Allah ga noti manne. Aga benu gari Allah ga nura tuwana. Mara ɲaga ku ona tu jangani Allah ga ni tuwana. Iga kan na kebe Allah ga ni tuwana. Igi mu mu da ɲama be Allah ga ni mu kusro ni jangani. Allah ga ni kinanu ke muri. Iga na golle be da ona Allah ɲaga, Allah ga no tanga jahannama. Allah ga no tanga jahannama. Ngin golle ɲaga na bane ga, katbar na mara ɲaga ko ma. Wa baka diga men kebe ga so diga muri. Ken ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lo yuru be ga diga muri. Kungro kumbeno ay oya bay murama Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Umra mano, inshallah. Ado Cheikh Haruna Gakou. Cheikh Haruna Gakou ani xawate conférence ke, ando jura yugo anda aman ka kama, inshallah. Kebe na diga men kine, diga mu hinde diga ma. Ken palle, o de bu mu ngaye, almami ngaye, iya na ra kente. Iya do debon kuma, deben kamanu, ado deben almaminu. Inshallah, deben gumu nga, diga be gi ma ya honi deben. Kebe almaminu ya no sandi ni na duwa ɲɔgɔn sanfɛ, inshallah. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على الحبيب المصطفى محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أحباب الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O da jaman cukuni, o kurusu, o xaramoxonu, alhamdulillah. Walla ɲagana Alla nora sutu bati xeere nga benga. Yo, digamen to ko moxo turona ko ka ho digamu ku benu ga kuna dangi. Sauf o gan xawana yampay munde be ɲa, a do a xendo kapalma Cheikh Haroun. O su a ɲi do me lunjura nda kita ke ɲa na ga mante teranga. Yo ga lele, yo gari a maxanu na digame kutu, darsu Cheikh ngande darsu maxanu na kutu. Yo, alhamdulillah, o da digamu kusu terinka. O na Alla ɲagana wo gillon do sahalla na kiro daya. Alla na kawo gedinge kane, na xeeri ga wa dumen tengiro na wasuya. Yo, ci mari ngani digame duranto kuma Cheikh. Ana yampo ma. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Ewa, assalamu alaikum warahmatullah. Keta xurma mugude. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jama, wa jaman kuɲini o imamana. Iyo, wa jaman kuɲini o imamana. Jammu kebe su toxondi. Kebela International. Jammu kebe su ga dunari. Tampile do jamanu ɲeri Kebela nken ni kenyen. Kebere keta, digame ke ga koni nanti conférence ke wa yere. O di kwa suda. Ho benu ga Guinée xanne mu, ho benu ga xandambe su mu ke di kwa sudi. A su sere ŋa yere. Kebere o na xaɲa gan kon wari. O na wadde bogumun wari. O na almaminun wari. Xanu wari xado baraje. Ko Musa, ko ne Musa geri ko moxo be. An geri sere geri ɲimanga. I dan dorowa. Sere ŋa man doro Faransi ga moxo be, a moxo xote ɲen. Kebere tuwano nan wari fo ma toxo lenki ga ma ko. O na du i da Alla ga na tuwa ko ke jidi. Arna berke ra xadi. Arna berke be ga xadi. Arno kofu. Alla nto kutu. Arno ku. Alla nto kuma. Tuwaran lajima horma. Kebere keta waxati lixinte ɲen. O ku benu su ga yere, Kebela International sere ɲa hay kesu. Yaxaru ŋa jama ke di dore. Bo kesu ranta diga mono. Kebere golle ŋa liŋo da do a doro maxa. Taxa xan nuwari xa geri digamen kinoy. Ewa, kebere ke yani, inshallah. Alla ga na tatana koy. Tuwarana kerima horma. Sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Salam alaikum wa rahmatullah. Mari yaxaru bara duru ko to ka taxu de. Assalamu alaikum. To wa jama ke kuɲini ti Alla. Silami su damba ŋa ran kiɲa yere. O wa su kuɲini ti Alla. Alla tige o haqe be ga me kamma yere lenki. Ken ni Alla tige ɲeyi. Silamaxu ɲando kiɲa yere. Yo, o na seheti o gida do o haba Salimu kisima. Alla da kemisi maranda i lenki. Bo Alla da ɲa, ma di kebe conférence ŋa ɲana lenki. Iyo, a do délégué noriti. Ho tana he na li o na giyaro jama ke ya. O ga sare kebe di nan xoro kebe di. Alla tige ke ni xeeri ɲeyi. Lemine an ga da ro xaranŋu di gella tugunne. Ma ken ga rini na lo gunne ŋa na fotu. Ma ga ina dogotora ŋa. Ken ni Alla xeeri goy. O wa duwa ŋa da arna wuro saha ɲa ŋa da. Arna xeeri ɲa ŋa da. Sere su dangaran kiɲa yere. Sumpundo xaci. I be suriti Alla yi. Ari be sutu kati Alla yi. Hube ga giri kimba kana ga giri ken kenandi. Silamaxu ngombo ŋuɲa ndan kiɲa yere. Silamaxu dina ke andan kiɲa yere. Arno kari dinandi. Arno wuli dinandi. Tuwana su damma ŋa yere wa duwa ŋa da arno tuwaxu ke jidi. Arno tuwaxu ke jidi. An ga da ŋa ro ga bugu mexeri lenki kenne a ga tuwano ay. A ga tuwaxu ke arna jidi. Yo, keremisi dammancu. Bo, Alla tige ke ga be ga hasun dangu yere lenki. Ken ni mpaba yi Muhammadu Ɲaxate. Alla da ɲa kirse o maxa yere lenki. Yo, Alla sago, a sago. Ke gollen xawa ke ɲa kittendi. Yo, a ga da golle ke wuta da ringe kittendi. Yo, ken ni diron taxu ay. Sonungon digame kide go dire o dire. Salimuku kide xoti a di. Wala n pa bani. Yo ŋa tigana ŋa mamana. Bon, Salimu Kisima ti, jama su ga ra iri yere. I wa duwa ŋa su da. Arno xeeri mugundoyi. Arna tangare kise ɲaŋo da. Arno xanu ndimi. Digame ke anta gilono. Kebelanko be haqqen xa gari. Na wutu duna gombangu kumani me. A gari giyara gare menga, a gari giyara ga gonenga. Arna ga tahu. Alla ga nta ga kutu. Arna ga kape ke jidi. Association ke ga be gani. Ya Rabbi, ngama arna denge kane. Arna denge kane. Arna ga kanu ndime, Alla ga nto kunjini medi. Yo, a ga na yambo maxa ti Alla yi, digamen xote ɲeni. Yo, haramare me sugara na yitten kutu an cigen kampenye. Yo, wa duwa ŋa, haqqe sugari yere, wa duwa ŋa suda. Nda digamen ŋa ra, sallu ala Muhammad. D'accord. Assalamu alaikum. Yaxinu jama, waxa kuɲini. Waxa tigana, waxa mamana. Haqqe be tangaran kiɲa yere. Na wutu kiye mbugura maxinura. A su sere ŋa yere. Kebe da xari ti maniya. Silamaxu. A do sompu. Kanŋe ma xari ti, gode ma xari ti. Silamaxu ke an da xari ti. Walla ɲaagana Alla ga na silamaxu jedi. Kebelanko haqqe be ga yere. Kulebunu be rugani kuyi, ma di. Alhamdulillah, lemme o ɲaxali. O ɲaxali. Nke Muhammadu lenki ɲaxali. Pourquoi? Kake, gello kuno tendo no gen bugu medi. Tuwaxu ɲaana no. Lenki kutte, lemina buccine be ga xa ku 15 yi. Qur'ana tangante ŋa i mendi. Ɲaxali mpo hanande kenye. Nke di debe ke. Masigi concert abada. No, conférence kundu. Mpreme huwa ɲa hay. Lemme nga da lettre be wari nga din tali hona ncagina lettre liti. Kebere nti anda giralla min ga da njaabi. Inshallah. Hadamarenme, an na giyaran cumpalle manga. A na giyaran ŋa a sire ɲani. Duna su ga na ŋari bera ke yi. Keremisi haqqe be ga yere. Kaɲaga haqqe be ga yere. Kun ŋa ma ŋari. A ko sere mari. Ay mera ko diga mendi. Soninko tangana daga gunnen dan ga garo an ga ma sere ŋara ŋa ɲimme ŋalla. Kebere lemu ŋi ti ga na ŋi mamana. Tuwaxu kebe gi maxa. Alla ga nta ɲambili sa tuwaxu yi. Alla ga na tuwaxu ke jidi. Alla ga na tuwaxu ke jidi. Lemme nga da ko moxo be Salimu Kisimani Keremisi Kirise lenki. Ani jamangume. Yerdo karasu. Kebere a do délégué noriti. Ti Keremisi toxo ŋa. Ti Kaɲaga toxo ŋa. Tuwaxu. A sire ɲande. Digamu benu ga koni lenki. A digamu ku nke me Mahamadu ɲaxate lenki digamu ku den baga. I xeni ni xa. Ŋa Alla ɲaagana. Kamane ke ga na ke me kame bagando da gunne ŋa. A ga na me wujina bagando da gunne ŋa. Tuwano haqqe su gari yere. Daba tenŋa waxati ga na na ga mama. Waxati ga na na ga mama. Kirisen do lemine. Yaxaru. Xomi lemme nga da ko moxo be. Yaxaru, on ko woni tiga. On ko woni tiga. Bari a ga da kebe koni ke association be ga ni ke yi. Na sembe nkita. Alla do yaxaru. Bo duna no ko su lenki. An ga na daga na yaxaru. I ya na tetinga. A ga ra ŋenda conférence su. Kebero na duira. Alla ga na barke di. Alla ga na barke di. Lemme Alla ga na ga tuga. Alla ga na ga tuga. Haqqe be gari yere. Alla ga na ga baraji xeera yi. Alla ga na ga baraji xeera yi. Alhamdulillah. Vraiment o ɲaxali. Jama kebe o garangare. Awa, o waxa ku ino waxa mamana. Alla sago jama ke sago. Ho be ga giri kandi. Jemu do xeeri anda leti. O Alla ɲaagana. Be su siren sage kati kanga. Jemu do xeeri kamma. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Modigo, ani kiyaye. O daga kuɲi naxa xanta, naxsu kuɲi ti silamaxun kuɲinden ŋa, naxsu kuɲi ti arjanna donkonu kuɲinden ŋa, a ke ɲa ga ni salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. O da silamin cuka manten nuwari, a ga do baraje, i da ga xiri, a ga ri ɲimi, a ga mari dimu, a ga mari ɲaxaya, a ga ri ti Alla yi, elle Alla ga ni be su tugi baraje ŋa. Elle Alla ga na silamaxu ke jidi. Elle Alla subhanahu wa taala ga na silamaxu jidi. O na duwa lemunu ko elle Alla ga na tuwaxu jidi. Lemunu ko i na duro xoto, an ga na mugu ti tuwaxu, tuwaxun cire ɲa ni. Donc, an ga na mugu ti tuwaxu, tuwaxu nan ke, a leni kati soro ɲa yi, ela Alla ga na do soron toxo. Parce que an ga na ri wajundi, an ma ri miside ke waju koyi, an ma ri miri ke waju, a le digamu mani kamma, a le digamu soro ku a kamma. An ga na kame tuwaxu kita, an do soron ga nta do me an tuwaxu ke ta hari bane sirono. Parce que an ma ri kati daba yi, annabi ɲimu ŋa ke, i ma ri kati daba ŋa, i ma ri kati sollu ŋa, i ri kati hadamare mu ɲa yi, hadamare mu ŋa, an ga na tuwaxu su kita, an do soron ŋa maxa daga do me su, an ma soro ko kita su tuwaxu ke ba ho siro de. I na duro xoto lemunu ɲa ni, Alla ga na tuwaxu be kina i be yi, an na say an do soro ku an daga do me quoi. Nanti n coro ŋa, a ga nda ke ko i mara ga, an na daga baki, an tuwaxu ke ma ho na hanga koyi. An tuwaxu na hanni, an ga na soro ɲi sankunta xoni ni, baka baka sankunta xoni ni, wara kande killen kamma, ke ya ni tuwaxu po mo na hante. Xa an ga ke baka soro ŋa ta ni, an ke ma ho si soro ni. A ga i menu da mani quoi. A ga ti hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun. Har sere be ga hoto, a do sere be ga nta hoto, i ɲe ka ba. I nta ɲe ka Alla noxu ŋa. An ga dina cire ko ni sere be, an do ke nta ɲe ka. Alla ho ko i na kota i goyi a na hamu. Kota i goyi a nta hamunu. An ke ni xirinda na ɲa yi. An ga nenene. An ga ke be munda ma ga ɲa an cago ŋa. Ele Alla subhanahu wa ta'ala ga na tuwaxu ke jedi. O ɲaxali ti ya moxo siri. O saji bomu, o xaramoxo Ibrahima bomu. A ta an da lemmen kita. An da xoxonen kita. An da ronde xaranŋen di. A xara magarini nan xota an ke ɲeme. An nan taxu na ken terinka. A ti ho bane a linŋa ken di na lo arjanna. An ɲimen taxu a wa kono an ga terinka na ti hi be ga linŋa ke ŋa su, ken ni arjanna roye ɲeyi. O ku ɲaxali lenki ma ɲaxali ga kiɲeni xempe ŋa. Alla subhanahu wa ta'ala na ken tu. O na duwa ella ga na xeeri ŋa boni. Ella Alla ga na i be su sagandi kati noxu ŋa. Tuwanu ko a ga nuware a ga barika. Soninkara ti a ga na hasida kun ca daga mutu an na daga kini tuwano ɲeyi. A ga ma ɲa ku ŋa ho su ga ɲi taxunu i ra su ni tuwana xoore ɲeyi. A su ni xaranŋundana ɲeyi. A su ni conférence gume ɲeyi. A su ri na mullen taxu a na a ga ke na terinka a na ɲi xa i ra xaranŋundini xa i da ke ɲa ti mane ti Alla yi. An ga da ŋare gati Soninkara wo tuwano ŋa o ra nta na do me o nta me munda soro ɲa na no ŋa ni i ga tuwano ko walla me yi. A ga ra nta taxunu me kama ga masala ŋa, o ra nta taxunu na xibarun koyi me, o na me hamunu kam moxo xa. Me hamunde ra nta ɲa na xo da ɲi ken ta ke tuwaxu noxondi. Ho su di golle ɲa wara na li nan te ni tara sunu ŋa ra nan te na li te bira ke kama. Na xibare ke terinka maxa kiɲene xempe ŋa. E wa tuwanu ko wa ga ma mana o ma xempe kita xa yi. Gelli yere maxa kanu noxondi. Ella Alla ga na xa siru kiɲandi. Allahumma salli ala Muhammad.